אין די פרשה זעט מען ביי די קרבן פון די עולת העוף, ס'איז דא חטאת העוף, עולת העוף, און חזל זאגן אין זבחים ס'דא א חילוק צווישן די צוויי, מבדילין בעולת העוף ואין מבדילין בחטאת העוף, דאס הייסט ווען מ'מאכט די מליקה מיט די פייגלעך ביי די עולת העוף שניידט מען דאך דורך און אדורך דורך ביידע סימנים, ביי די חטאת העוף נאר דורך איין סימן. אין די ספר ליקוטי בתר ליקוטי ברענגט ער פון די ספר ילקוט הדרוש אז דאס איז א רמז פאר די שונאי ישראל ווען זיי ווען א איד טוט עפעס א עוולה, מען כאפט עפעס א איד האט געטון א עבירה רחמנא לצלן, זאגט מען אה אלע אידן זענען שולדיג אין דעם, מען blame ט אלע אידן צוזאמען, מה שאין כן ווען א איד טוט א דבר טוב, okay מען וועט אים אפשר אויסלויבן, אקעי דער מענטש האט געטון א גוטע זאך, מען זאגט נישט אז אלע אידן האבן געטון גוטע זאכן, דאס איז מרומז דא, מבדילין בעולת העוף, כלל ישראל איז צוגעגליכן צו די יונים, מבדילין בעולת העוף, מען זאגט אה ער איז א גוטע איד אבער נישט די אנדערע, מען separate די עולת העוף ווען איינער טוט א גוטע זאך, אבער אין מבדילין בחטאת העוף, ווען ס'קומט צו א עוולה, זאגט מען אלע אידן זענען שולדיג, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל האלטן די רעכטע האנט, זאל מען ווערן געהאלפן מיט וואס מען דארף, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.